Satu, dua, tiga. Hai semuanya, we are from SRT48. Silakan, aku Lena. Ini Mika. Hani, Tama, Laza, Sanka, Cindy, Zulfa. Yeay. Hari ini dalam rangka 1000 subscriber, kita SRT48 bakal buat konten yang beda daripada yang lain. Apa ya? Jadi hari ini kita mau main game. Jadi peraturannya nanti aku nanya nih. Misalnya siapa yang paling ini gitu. Nanti kalian lanjut dia siapa gitu. Kayaknya seru tuh. Nah, sebelum kita mulai gamenya, jangan lupa buat klik tombol subscribe dan nyalain notifikasinya. Kita kasih waktu 3 detik. 1, 2, 3. Terima kasih. Mulai. Yang pertama, siapa member yang makan paling banyak? Member yang makan yang paling banyak. Lena. Alasannya apa? Karena dia harus makan banyak biar gemuk. karena aku suka makan. Kayak I know you're slim. Next. Yang kedua, siapa sih member yang paling sering telat? 1, 2, 3. Juga tuh Lena, Cindy, Lena sini. pakai komplit telat. Jadi tuh kita ada hukuman kalau yang telat maka harus beliin kita es krim atau krim jajan yang lain. Terima kasih buat Lena kemarin udah Thank you. Besok telat lagi ya. telat ya biar Biasa pakai aja. es krim. Ngomong-ngomong Cindy kenapa sih sering telat ya? COD ya. Kadang izin, tapi kadang juga karena bareng Kalena sih. Jadi Oke, aku yang di pojok. karena berangkatnya bareng Kalena, jadi kita sama-sama telat. Berarti intinya salah Kalena? Enggak. Oh, jangan Lena nih, jangan Lena. Oh, di sini Lena yang jahat ya. Oke. Oke, Next. Yang ketiga, siapa yang paling sering ngambek? Ya paling sering ngambek ya. 1, 2, 3. Iya. Tama. Kenapa nih ketahuan sama ngambek? Ayo kenapa nih ketama? Karena lamar. Oh iya betul. Biasanya emosinya ya kalau belum makan ya. Lamarnya tuh. Bahaya nih makan orang. Yang penting gak makan temen. Oh iya. Oke, next. Yang keempat, kalian kan bersembilan ya? Dari antara kalian bersembilan, member siapa sih yang paling manja? Paling manja jatuh kepada Mika enggak. Kan aku paling muda kan, jadi kalau manja gak apa-apa. Oh gitu ya. Oke, paling muda. Oke, next. Yang kelima, siapa sih member yang kalau latihan datangnya selalu tepat waktu? Siapa ya? 2, 3. Ini dua. Apa Raiza? Kadang-kadang. Paling banyak 3 orang deh. Zulfa. Kasih tips biar Kalena sama si Cindy bisa Nah, ya, tepat waktu. good. Ya karena aku rumahnya rada jauh dari Rada. Rada. Ini nggak jauh banget, 30 menit sampai. Purbalingga. Ya gimana ya? Berangkatnya sebelum 1 jamnya ya. Enggak, biasanya setengah jam sebelum 1 hari sebelum. sekalian minum di depan sanggar. Oh iya, Sya, kan Raisa rumahnya jauh tuh. Pernah nggak sih mager gitu pingin latihan tapi magernya salah sih? Kayaknya itu Mika deh. Dia lagi ngomongin diri sendiri. Kalau sekali dan itu yaitu waktu itu pernah kejadiannya tak terduga. Apa? Apa tuh? What's that? Wah. Apa nih
Salah. Kecelakaan motor di jalan. Luar biasa. Ini kecelakaan lo ya, kenapa ada sedang gitu? Ya, enggak, karena dia kecelakaan tapi dia masih nyempetin buat datang itu kan wow. Ya, that's amazing. Next. Ini harus tepat ya, harus tepat. Oke. Siapa sih member paling cantik? Yupi. Aku malah dariku banyak. Semuanya aja deh. Yuki. Kamu aja deh kamu. Bagaimana perasaan Anda setelah terpilih menjadi member yang paling cantik? Apa ya? Bingung. Semua member SRT itu pokoknya cantik-cantik, nggak ada yang karena kita semua cewek kan, jadi semuanya cantik. Coba komersial. Yang paling cantik, say. Next. Siapa sih member yang paling pendiam? 1, 2, 3. Oh iya, ada 2. Oh ya ini. 2. Oke, berikan pendapat kalian tentang mengapa menjadi yang terdiam. Oke. Dia Zulfa dulu. memendam rasa. Apakah ada masalah? Orangnya pendiam sih jadi. Ah, masa sih? Oh iya, apa-apa belum kelihatan aja ya. Dia belum kelihatan ya. Bisa coba. Jaza. Aku pendiam. Karena aku pendiam. Yang membantu. Memendam rasa ya. Bukan karena aku masih belum terbuka dengan kalian. Iya. Buka dong. Next. Pertanyaan ke 7. Siapa member yang paling cerewet? Saling Satu, dua, tiga. Fanka. Kenapa ada cerewet? Karena saya terlahir cerewet. Jadi nggak bisa diam kalau diam tuh mulutnya gatel. Jadi otomatis ngomong terus. Oke. Bisa terima next. Dari kalian bersembilan, siapa sih member yang tingkat PD-nya paling tinggi? Satu, dua, tiga. Nggak tahu. Nggak tahu juga. Semuanya sampai nggak tahu malu. Gitu. Iya, Kayaknya semuanya deh. Kayaknya Semuanya pada yang Semuanya. maksimal. Nah, jelas kan kita mesti pede ya kalau kita lagi tampil kayak gitu kan. Semuanya sih. Yes. Pertama. Terakhir ya. Kita nunjuk kamu. Siapa sih member yang paling galak? Paling galak. Gak ada yang galak guys. Nggak ada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Galak 7, semua. 8. Kita kan cuma ber-8 ya. Satunya kemana ngomong-ngomong? Oh iya, Kak Dayan ya, Kak Dayana. Kak Dayana. Hai Kak Dayana. Beauty camp gagal. Kak Dayana. We miss you. We miss you. Mbak Dayan. Yang paling galak Dayana. I'm so sorry, Miss. Tapi kita kangen kamu loh. Kita bakalan nyusul ke Jepang kok, Mbak Dayan. Semoga sukses di sana ya. Nah, tadi kan kita udah main game tuh banyak pertanyaan. Nah, sekarang udah pada kenal kan sama member-member SRT? Kalau ada yang mau kasih masukan konten selanjutnya apa, kasih tahu kita lewat komen yang ada di bawah. Iya, betul batu. Ya, yang belum subscribe jangan lupa banget ya, jangan lupa subscribe. Sekarang jam berapa nih? Kita mau latihan kan? Jam berapa emang? Jam udah mau nih, setengah jam lagi. Kita mau latihan ya? Iya. Udah kita terpaksa closing dulu ya. Close dulu ya. Bentar. Kenapa Kak? Kalian ingat nggak kemarin kan kita buat kostum baru? Oh iya. Itu mah masih bulan depan. Bulan depan ya? Iya emang bulan depan, tapi aku bohong. Ini udah jadi dong. Udah jadi. Mau lihat dong. Penasaran Siapa nggak? sih Zulfa ambil? Oh penasaran deh. Ini kayak gimana? A few moments later. Ini aku udah bawa nih. Arigato. Keluarin dong, keluarin. Mau lihat. Punya badan.
depannya ya. Nih roknya. Wow, kawaii. Ih, unyu banget. Teksturnya kental. Oh ya, ada yang tahu nggak kita dapat inspirasi kostum ini dari mana? Ayo coba. Kalau yang tahu komen ya, nanti kita kasih surprise. Buat next video. Ada yang mau nyobain nggak? Coba deh, itu punya siapa? Zaza. Zaza, coba deh. Ayo, saya mau. Ayo coba. 2 hours later. Anjir, model banget. Bagus. Coba berdiri. Coba lihat belakang. Wah, ada pita-pitanya dari Berapa nih pendapat kalian tentang kostum baru kita? Gimana? Bagus gak? Cuma 15 juta guys. Kepo nggak nih sama member-member lain kalau pakai kostum ini kelihatannya gimana? Kalau penasaran nantikan video kita selanjutnya. Segera di upload guys. Bahannya tebel gitu. Nanti sobek guys. Coba disilet ya. Ini lagi review baju apa review Teflon? Udah gitu kita dapat hadiah pita nih di atas. Ini kali pertamanya kita warnanya itu ya beda ya. Biasanya itu kita bikinnya warna yang ngedian gitu. Kita bikin warna soft gitu. Karena kita udah lihat hasilnya, udah dipakai juga, jadi sekarang kita kasih penilaian berapa dari 1 sampai 10. 8,4. Nambah aja. Wah, alasannya gimana nih? Bahannya bagus, tebel gitu. Nah, terus modelnya sama gambar yang asli itu hampir mirip, jadi aku suka. Kalau Mika kasih 8,9 karena itu di luar ekspektasi ya. Harusnya kan jadinya besok tuh. Tahu-tahu udah jadi hari ini, kalian pasti terkejut banget kan? Iya. Udah gitu bahannya bagus, apalagi waktu dipakai Zaza kelihatan wow. Dari Hani? Oke, kalau aku kasih 9. Kenapa 9? Aku suka yang unyu-unyu. Dan selain ini juga aku suka bahannya. Bahannya itu tebal tapi adem gitu. Terus aku juga suka Aksesorisnya. itu sungguh unyu banget. Kalau pertama Aku kasih 9,5. Ya kan suka banget kostumnya. Tadi juga dipakai bang. Ternyata aku cocok ya. Biasa aku takut kemarin. Aduh aku cocok nggak ya pakai kostum kayak gini. Ternyata cocok guys. kalau dari aku kasih 9. Kenapa nih? Kenapa? Aku suka kostum ini. Singkat Titik, Mama. Oke. Kalau menurut aku Hey, kasih siap-siap ini bisa sampai 30 menit. Itu untuk vaksin. Aku kasih 9 dari 10. Alasannya karena mirip banget sama yang asli. Terus bahannya bagus sama dapat gratis aksesoris. Dari Yupi. Kalau aku kasih nilai 9 juga. Benar yang tadi udah dikatain. Bahannya tebal. Bahannya tebal tapi dingin. Jadi nyaman banget dipakai, apalagi buat kita yang jingkrak-jingkrak di panggung. Terus hampir mirip sama di gambar aslinya. Kalau Zulfa? Kalau aku beri nilai 9. Sama sih alasannya sama member lain. Nggak boleh sama. Beda. Sama nih, alasannya apa nih? Tadi kita kan sebutin satu-satu, coba. Ya bahannya bagus, tebel, dingin juga. Dingin kayak sikapnya dia ke kalian. Ada SD. Oke. Karena review udah selesai, tadi game juga udah. Sekarang saatnya kita mau latihan dulu. Bye, see you. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye bye. Thank you so much. Arigatou gozaimashita.